Tua itna, Jesu itna i ngah masak le maw, i manphat lam kitel a, i manphat ciang vision kinei. Mate 16:26 ah, leitung buppi sangin ah kha khat in manpha zaw. Dengai gen pen i pumpi manphatna. US dollar bangzah man ci ta? Million. Kua tengin thu ngai, million bangzah? 45. Tua pen leitung i muh theih pak tengin tua sa manpha zaw lai pen i kha nuntakna hi lai. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. I manphat lam, na manphat lam a tel ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Khatvei na kilen lai uh a, lawm aw, na manphat lam Topan telsak ngiat ta hen na ci vo. Tua ahih cianga nungak khat khong i ngah loh hanga ei le ei kisihbawl lo ding. Tangval khat khong nusiat hanga ei le ei kisihbawl, an kam lim lo lawh, nasep lo lawh om lo ding. A thukimten khut beng, tangval pawl nung lamate. Nang pen Jesu sisan tawh kitan ahih mah manpha semsem hi lai.